nos ta hasi aña aki, selebrando dies aña ku e proyekto bunita ku a kuminsá na 2016 den Kaya Grandi, mi ta kòrda ku 200 cupcake i ku aña a sigui krese i awor aki nan selebrando 10 aña kaba ku ta dia 13 i 14 di febrüari. Awor aki nan e aña aki dediká na un hóben, un hóben ku ta un mucha spesial i tambe e ta outista, den kaso ku 5 aña, e yama Richeline. Anto mi ta kòrda ku un par di siman atras el a saka bos na mes na 24 ora. Nos ta den kontakto aki pa por a yud'é tambe. Den kaso ku e ta un mucha ku ta ultimamente bira konstantemente malo i dòkternan no por saka for kiko tin aktualmente. Famianan kier buska un second opinion na den exterior i p'esei mes nos ta haciendo e Cupcake di Speransa aki, ku un speransa pa e por haña un second opinion na Colombia. Dus nos ta invita abo tambe pa forma parti di e bunita proyecto aki. Kon bo ta participa? Masha facil, dor di manda mi un WhatsApp riba 561 6151. Bo ta order bo cupcake, e minimo di order ta un dozijn, pues 12 cupcake, 60 florin. Riba esei bo mag di order cuanto cu bo ta desea. Sigur sigur, mi ta kere mas nos bende, mas mihor nos por yuda. Esaki ta un bon momento pa comerciante yuda nan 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 clientenan, nan trahadornan algo special. Bo sa, bo ta contribui na un bonita causa, bo ta haci algo great pa bo empleadonan, bo clientenan y contribui na un causa bonita, demostra bo amor y bo amistad, pasobra e ta no solamente dia di amor, pero di amistad tambe na un persona cu ta buscando den e caso aki su salud, un hoben cu mi ta kere tin full un bida su dilanti ainda pa biba. I mi ta kere si nos por duna e chèns ei di un second chance pa e por biba saludabel, nos ta hasi ku mil amor. Dus nos ta invitá abo tambe pa ta parti di e proyekto bunita aki. Danki pa e último nuebe añanan kaba bo hasi eksitoso i mi ta sigur ku e di dies aki tambe ta bira eksitoso. Bo sa nunka mi ta pone límite pasobra ainda bo ta haña 4 mainta mi por order ainda. Dus semper nos ta laga habrí, nos ta order semper un tiki èkstra riba e kantidat ku nos tin reservá kaba. Pasobra nos ke akomodá mas hende posibel i manera mi ta bisa mi no ta pone un límite pasobra mi no ke pone e preshon riba mi mes di tin un límite. Loke nos bende nos ta duna, mi ta kere esei ta importante i semper nos nos ta si a yega na loke nos ta aim pa. Bo sa? Dus mi ta kere manera mi ta bisa si nos yega 1000 cupcake kitando e gasto ya bo tin bo sa bo tin un plaka einan ku bo ta duna e e e e pashènt. Dus den e kaso aki mas nos bende mas mihó.